Komið í sæl, Hafdís Guðjónsdóttir heiti ég, prófessor hér við Menntavísindasvið Háskóla Íslands. Ég ætla að fjalla þróun starfskenninga í gegnum starfendarannsóknir. Ég hef leiðbeint nemendum með meistaraverkefni síðustu 15 ár og nú þegar gerð hefur verið breytinga náminu þá langar mig til að skoða áherslu nemenda minna og heyra frá þeim hvað þeim fannst um meistaranámið og hvernig það var að vinna rannsóknarverkefni og áhrifin á stöðu þeirra sem kennara eftir að komi var með meistaragráðu. Þess vegna var tilgangur rannsóknarinn að fá yfirliti við starfendarannsóknir, að markmiðið var að greina hvernig starfendarannsóknir stýðja kennar og kennara nema og rannsóknarspurningin sem leiddi mig áfram var hvernig stýður vinna við meistaraverkefni og þá sérstaklega starfendarannsóknir við starfstrón kennara og kennara nema. Fræðilegu bakgrunnur rannsóknar meistaraverkefni eru í raun prófsteind á hvernig nemund tekst að tengja fræði og framkvæmd á uppbyggilegan hátt. Þegar þeir vinna þetta að loka meistaraverkefni þá eru þeir búin að vera í námi í mörg ár. Sumir hafa fengið reynslu á því að kenna og aðrir ekki en það er þarna við þetta loka verkefni sem við getum séð hvernig þeim tekst að tengja þessa tvo þræði eða þætti fræði og framkvæmt. Ég hef undanfarin ár leiðbeint nemum í gegnum hópleiðsögn þar sem komið hafa verið saman þar sem við höfum komið saman á þriggja vikna fresti nemendur og kennarar og unnið að meistaraverkefnum. Þar höfum við lagt áherslu á að meistaraverkefni styðji við nemendur er þeir tengja saman fræði og framkvæmt eða ætti að segja framkvæmt og fræði því í starfendarannsóknum þá er oft við byrjum á framkvæmtinu og síðan fyrir við að leita fræðanum sem hægt að styðja við framkvæmtina. Við sem höfum staðið að þessari hópleiðsögn höfum skapa námsrými þar sem saman kemur hópur nemenda og kennara og vinnur og nemur saman í náms samfélagi. Rannsóknir sem nemar hafa unnið að byggja margar hverjar á aðferðafræði starfendarannsókna þar sem rannsakandinn skoðar eigi starf með það markmið að breyta og bæta og þróa. En einnig hafa sumir nemendur byggt rannsóknir sínar á aðferðafræði starfstengdar sjálfsrýni sem ekki bara skoðar eigi starf heldur og ekki síður sjálfan sig sem starfsmann í því starfi og hvernig hann byrtist og hvernig hann þróar það. Ég ætla að byrja á því að útskýra aðeins hvað starfendarannsóknir eru en þær hafa verið stundar hér á Íslandi, já minnstakosti síðustu 40 ár, það finnst öllum það kannski ótrúlegt en það er nú svo. En síðustu 20 ári hafa þær aukist mjög mikið og ekki hvað síst meðal meistaranema. Starfendarannsóknir snúast að bæta skólastarfi. Þær eru umbótamiðar, geta verið unnar af einstökum starfsmanni eða líka af heilum hópi starfsmanna. Oft eru tekin fyrir einstaka atriði, verkefni eða ferlar og það skoðað ofan í kjölin, gögnum safnað, þau greind og breytingatillögur settar fram. Markmiði er að hafa áhrif á breytingar og þróun í skólanum eða á stelsvætningi því að starfendarannsóknir eru ekki eingöngu skólamiðar. Í raun geta allir vinnustaðir nýtt sér þessa aðferðafræði. Þær eru unnar, eins og ég er að tala það hér í dag, þá fjalla ég fyrst og fremst stjórnendur og kennar og hvernig þeir hafa nýtt sér starfendarannsóknir í starfi. Og yfirleitt verða verkefni til þegar verið er að leita lausna því sem er að gerast í skólunum og fólk finnur fyrir því að breytinga er þörf. Ég ætla líka aðeins að útskýra starfstengda sjálfsrýni, en starfstengd sjálfsrýni á margt sameiginlegt með starfendarannsóknum. Það sem báðar aðferðirnar leggja áhersla á umbótastarf, en starfstengd sjálfsrýni var til á meðal háskólakennari í kennaramentum sem margir höfðu stundað starfendarannsóknir eða jafnvel kenndu skólafólki að beita þeim.
En þeir sögðu, það dugar ekki að við séum að segja nemendum okkar eða fólki að gera eitthvað sem við erum ekki tilbúinu til að gera sjálfir og þar með hófst ótrúlegt ævintýri. En aðferðafræðinni hefur verið beitt á rannsakandum allan heim og nú ekki einungu sem háskólafólki, margir kennarar og skólastjórnir hafa tekið þetta upp. Áherslan í starfstændi sjálfsyninni ekki einungis á framkvæmdina. Hún heldur horfi rannsakandinn eða kennarinn í eigin barm og skoðar hvað hann gerir, á hverju hann gerir það sem hann gerir, hvort hann þurfa að breyta skoðunum sínum og nálgunum og ég vil við þorfum til að ná þeim árangri sem hann stefnir að. Og hann oft líka að skoða tilfinningar til þeirra þáttar sem hann að skoða. Starfstengt sjálfsrýni eitt form af þáttakur rannsakunum, það að segja, þetta er alltaf sjónarhorn innherja. Þetta eru hagnýta rannsóknir því að markmiðið að bæta sig faglega eða efla kennsluna og ég verð að segja það, þetta mjög góð leið til að rannsaka í starf og takast á við þróun í kennaramentun með rannsóknargögn og marktaka niðurstöður að leiðarljósi. Í þessari rannsók sem ég að segja ykkur hér frá var notuð starfstengt sjálfsrýni til að skoða hvernig meistaranema mínir hafa nýtt sér starfendarannsóknir til að efla sí starfi og vinna starfskenningu sína og hvernig ég hef verið að reyna að hjálpa þeim að vinna að þessum verkefnum og ég var að reyna að átta mig á því hvernig það fyrirkomulag sem ég bauð upp á ásamt mínu samstarfsfólki, hvernig það hentaði nefndum. Rýnihópavitul voru tekin við 6 meistaranema sem voru hljóð og afrituð. 85 meistararitgerðir voru skoðaðar og þar af fann ég 35 ritgerðir sem voru starfendarannsóknir og skoðaði þær ennþá nánar. Leið og ég var að gera þetta alls saman þá var ég líka að skrá hjá mér hvernig mér fannst hvernig mér leið varðandi þessa að leiðbeina nemum með þetta áríðandi mikilvæga verkefni sem þeir vinna að í lok meistaranámsins. Nú, ég ætla að byrja á því að segja ykkur frá niðurstöðunum við greiningu meistarverkefnana. Ég flokkaði þau í 3 flokka, þar að segja afmörku verkefni, almenna starfsþróun og greiningu starfskenningar. Í afmörkuðum verkefnunum þá tóku meistaranemarnir fyrir hluti eins og þróun og nýju námsefni, eins og starffræðiverkefnum, börn og mannréttindi, myndlist, Numicon námsefni, sérfræðiskápunu, ensku, námskrágerð, orð af orði. En þeir voru líka með afmörku verkefni sem tengdust eða þar sem þeir voru að prófa nýja kennsluaðferð. Þá voru þeir búin að kynnast einhverju nýrri nálgun í kennslu og vildu prófa sig áfram með það og safna gögnum það leið og gerðu það eins og byrjandalæsi, innleiðingu PALS, leiðsagnarnámi, skapandi starf, ritunarkennsla og svo fleira. Í flokkur 2 var almenn starfstróun, þá má segja að í fyrsta leið þá skipti ég þeim í kennarhópa kennara með reynslu, þar að segja kennara sem man komu hingað í meistaranámið og luku því með því að gera starfendarannsóknir og það var alveg Það er ótrúlega fjölbreytt það sem þeir voru að vinna að, eins og uppbyggingun námsvera, þroskaþjálfar á leikskóla, listgreinakennsla, nám fyrir fullorðna, vinna með börnum, vinna með nemendum, samskipti kennar og nemenda, framkvæmt í skóla án aðgreiningar. En svo hafa verið að bætast í nokkar ritgerði, sérstaklega núna á allra síðustu árum, þar sem nýliðar, sem eiga eftir að ljúka við meistaraverkefni sitt en eru öðru leiti búni með öll námskeið, að þeir fara á stað og nota fyrstu 1, hefur reyndar held ég sér rétt hjá mér alltaf verið 2 ár, að þeir hafa tekið og gert starfendarannsókn fyrstu 2 árin sín í kennslu. Og þar erum við komið með ótrúlegar heimildir það hvernig það að byrja að kenna. Það er til dæmis ferðalag nýlega, bekkjastjórnun,
nýliði í leita faglegri starfskenningu, teymiskensla, stuðningur nýliða við barn með sérþarfir. En að lokum í þriðju hópnum að þá er það greiningsstarfskenningar því að margir meistaranemarnir hafa verið að horfa á það hvernig þeir geta greint starfskenninguna sína og gert hana þannig að hún sé meðvitari fyrir þá sjálfa og sýnilegri. Tilgangurinn, ef við aðeins skoðum það hvað nemandnir, meistaranemandnir segja tilgang meistaraverkefna, að þá má sjá að meistaranemandnir draga fram þá að þeir telja að rannsóknirnar hafa stutt á til þess að taka á við, bregðast við og taka afstöðu. Þeim finnst þeir vera sterkari varðandi það að þeir eru tilbúnir til að taka afstöðu og þeir eru tilbúnir til að bregðast við. Einnemi talaði það að þegar hann gerði meistarverkefnið þá gat hann gert verkefni sem að var algjörlega sniðið að meistaranemunum sjálfum vegna þess að meistaranáminu hafði ekkert námsefni eða ekkert námskeið snúist döf en með því að gera það að meistaraverkefni að þá gat nemi gert það og kynnt verkefni sitt á sínu máli, þar að segja á takkmáli. Annars sagði ég var búin að brjóta einhverja múra með því að koma þessu svona frá mér og það var ekki annað nema. Það var nefandi sem að kynnti döf og það var vegna þess að þegar hann kynnti það á takkmáli þá hafði það nú ekki verið gert áður hér á landi og eiginlega ekki í Evrópu. En þó það hafði verið óskaplega erfitt að þá fannst henni gott að vera fyrirmynd fyrir aðra sem vildu vinna verkefni sitt á þennan hátt. Nú, reynsla þeirra, þeir voru alltaf að tala hvað það var erfitt, en þeir voru líka að tala hvað þetta, þeir voru þakkláttir að fá að rýna í eigið starf og miðla af eigin reynslu að það voru ekki bara fræðingar sem sögðu eitthvað, það voru ekki bara að lesa eitthvað fræðin, þeir gátu staðfesta margt af því sem þar er að þeir hefðu reynt það á eigin skinni. Nú, sjálfri finnst mér niðurstöðuna sem að ég hef verið að taka saman mjög áhugaverðar og þó verð ég að segja ég eftir að kafa ennþá meira í gögnin. En samt kemur það greinilega í ljós að matmeistarana er að vinnan við rannsóknarverkefni hafi styrkt og eftir í starfi og þeir séu sáttur við að hafa komið reynslu og skoðunum á framfæri. Þeir endur taka það aftur og aftur að þegar að þeir voru búnir með þetta verkefnið og horfðu á það að þá voru þeir stoltir, þeir voru hreiknir af þessu og þeim fannst gott að fara í vinnuna því þeim fannst auðveldara að taka þátt í samræðum skólastarf. Þeim fannst vinnan ekki auðveld. Flest allir fannst þetta bara flóki, fannst þetta erfitt, fannst þetta krefjandi en margir sögðu að þeir hefðu gefist upp en að hóp leiðsögnin hafi hjálpað þeim í gegnum vinnuna því það var alltaf svo gott að hitta aðra sem voru á svipum stað í ferlinu. Mér finnst ein helsta niðurstaðan vera svo að starfendarannsóknir geta verið góð leið fyrir kennara sem vilja þróa starfi sitt og greina starfskenningu sína. Mér finnst það eiginlega engin spurning hvort sem það verður að meistaraverkefnið ekki. Þá held ég það að safna gögnum að fá upp í hendurna staðreindir en það sem er að gerast að taka þessar staðreindir eða þessi gögn og greina þau og skoða að þá sé auðveldara að rökstyðja breytingar. Mér finnst rannsóknarniðurstöðuna sína að verkefnin hafa verið fjölbreytt, að nemendur hafa náð að vinna verkefni sem var þeirra og að allir nemendur hafi lagt áherslu á að þróa starfi sitt. Og það er kannski það sem skiptir mestu máli. Takk fyrir mig.